Hello, taˇ laꞈ mehˍ, taˇ laꞈ mehˍ. Hello, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi, awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi ve awˬ hk'e lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw leh le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ a ve leh awˬ hk'e maˇ taˆ la sheˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Ha taˇ laˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ha taˇ laˇ mehˍ. 12 naˍ riˍ, 18 miˬ niꞈ gaˬ law le. Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ g'aˇ taˆ laˇ-oˬ law le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ k'ai yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ, chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ Donald Trump taˆ la ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ca shuˍ daꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve leh, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ Donald Trump te taˆ la ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui teˇ chiˉ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haˍleˍluˇyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve awˬ lawn, Daˍviˆ ve awˬ lawn leh Aˍmeˍriˆkaˆ ve သမ္မတ Donald Trump awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh, yaꞈ nyi g'a henˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon, g'a shiˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo, Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo, Aˍmeˍriˆkaˆ ve သမ္မတ Donald Trump k'oˆ ve chi ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ te tuˬ ve awˬ pon, သမ္မတ leuˆ tuˬ ve awˬ pon, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve htawˇ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ ve oˇ ve teˇ paˉ hpawˇ lo te leh awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, laiˉ ceuˬ ve suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ gu leh maˇ cawˇ ve, yaꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ gu leh, a suhˉ nyi October, November pa ha pa ngaˇ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, သမ္မတ Donald Trump htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te yaꞈ piˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, mehˆ hk'oˆ lo mawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˆ daꞈ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˆ daꞈ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma hk'aˬ hk'e ve htaꞈ teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yuˇ ehˍ ve chaw, ธรรมดา chaw, jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ yuˇ ehˍ ve chaw, teˇ chiˉ maˇ heˆ ehˍ ve chaw, awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ caˆ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉluꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ Sawˉluꞈ hpawˇ lo maˇ chehˇ. Maˇ chehˇ-oˬ ve pa taw leh G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ awˬ pon Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ oˇ Yeˍsehˇ geh k'ai leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo Yeˍsehˇ geh k'ai leh, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Sawˉluꞈ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˉ ve awˬ hk'e leh, chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve kaw awˬ hk'aw lo keu-a ve naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve, teˇ pawˆ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˬ ehˉ ve awˬ hkaw awˬ hk'aw lo keu taˍ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ hkaw chaw naˍ manˇ poˇ, naˍ manˇ kaw, naˍ manˇ chaw yawˬ ehˉ ve awˬ hk'aw k'awꞈ keu leh Daˍviˆ htaꞈ pfuhˍ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kawꞈ, yawˬ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo chehˇ la ve htaꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Naˍ manˇ pfuhˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. Hk'e te leh, Yeˍsehˇ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ daꞈ ve Yeˍsehˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai leh Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ kawˆ ve, a ma pa taw kawˆ le k'o, jawˇmawˇ te tuˬ ve Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le, hk'e maˇ heˆ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon, bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ k'ai. Hk'e te leh yawˇ nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh sheh k'ai leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ k'ai leh, Yeˍsehˇ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ hehˉ tcuh leh daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsehˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui gaˬ la leh daꞈ kehˬ tuˬ htaꞈ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ gu leh, yawˇ hui gaˬ la leh Saˍmo-eˍlaˆ le, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ Eˇlaˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ ceˇ. Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ naˍ baꞈ teˇ cheuˬ jaˇ ve Eˇlaˍbaˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ taˍ ve chaw chi hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Leh chi Saˍmo-eˍlaˆ dawˇ ve, chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsehˇ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbiˆnaˍdaˆ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ geh lo k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ geh lo gaˬ la-oˬ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ teˇ chi hpaˇ kaꞈ. Hk'e te leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ Yeˍsehˇ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Shaˍmaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ chi hpaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsehˇ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ hk'a gaˬ Saˍmo-eˍlaˆ geh shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ sheˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi, awˬ yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ gaˬ la-oˬ ve, suhˍ g'aˇ suhˍ g'aˇ ve kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ awˬ hk'e leh awˬ pa Yeˍsehˇ leuˇ haˍ ve, oˇ heh puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ shaw tcuh ve, yawˬ ehˉ hawˉ tcuh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ teˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ pa Yeˍsehˇ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law law ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw taˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ taˇ k'oˆ, awˬ pa tehꞈ maˇ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law law ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve htaꞈ nyi, awˬ kiˉ awˬ naˍ daꞈ ve htaꞈ nyi maˇ heˆ, nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw leh, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Yeˍsehˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ ponˬ laˇ, chi ma teˇ yoˬ laˇ ceˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ Yeˍsehˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmo-eˍlaˆ na nyi htaˇ, Nawˬ yaˇ ponˬ laˇ tehꞈ na htaˇ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ heh puiˉ hk'aw yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve hpaˇ htaꞈ shiˍ ve laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh, oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw chi hpaˇ yoˬ k'oˆ leh Daˍviˆ gaˬ la htaˇ, awˬ hkiˉ awˬ naˍ kaꞈ daꞈ leh awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw chi hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ tehꞈ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Shaˍlonˍ chu htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo laˬ leh yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ le. Daˍviˆ ve awˬ lawn a ceh dawˇ nyi shaˍ. A mvuhˇ teˇ hkui htaˇ hehꞈ, oˇ ve Donald Trump ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ a. Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, heh puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ leh yawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ, Daˍviˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na jawˇmawˇ te tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a cehˆ kaꞈ maˇ dawˇ law law ve, a cehˆ kaꞈ maˇ yonˍ g'a g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ nyi ve maˇ heˆ, awˬ hkiˇ awˬ naˍ daꞈ ve maˇ heˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve htaꞈ nyi ve kaꞈ maˇ heˆ, nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ yawˇ geh lo, Saˍmo-eˍlaˆ geh lo gaˬ la htaˇ, chi hpaˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ shaˍ chu shehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˍ chu shehˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e te piˇ leh naˍ manˇ shehˍ piˇ leh hk'e te leh nyi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo laˬ leh yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ awˬ suhˍ maˇ jaˇ ngaˬ hui bon hpawˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawehˇ choˆ k'a cawˬ ve, maˇ miˬguiˬ ve a teˇ choˆ lonˉ k'a cawˬ ve, Methodist awˬ moˍ lonˉ k'a cawˬ ve, oˇ ve Methodist awˬ moˍ k'a cawˬ ve, AG awˬ moˍ k'a cawˬ ve le, Presbyterian awˬ moˍ k'a cawˬ ve, neˇ cheˇ awˬ moˍ k'a cawˬ ve, a htoꞈ ma a htoꞈ ma awˬ moˍ kaꞈ peh jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi leh laiˉ moˍ cawˬ ve le. Htaiˇ liꞈ awˬ moˍ cawˬ ve, TFCC awˬ moˍ cawˬ ve, Methodist awˬ moˍ cawˬ ve, a htoꞈ ma ve awˬ moˍ cawˬ ve, awˬ moˍ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ piˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ te chehˇ ve teˇ kaꞈ, taꞈ toˉ te leh maꞈ yaˇ te leh awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ te leh bon choˆ bon mvuhˇ htaˇ gaˬ te leh ဘုရင် jawˇmawˇ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hk'a peuˬ leuˆ baˬ taˍ ve, awˬ pa Yeˍsehˆ kaꞈ leuˆ baˬ taˍ ve, hehˆ puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma dawˇ cawˇ ve pa taw leh Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh, Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw leh Daˍviˆ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˇ gaˬ naˆ awˬ moˍ awˬ suhˍ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ, aˉ yaˇ cawˬ paˍ maˇ jaˇ, aˉ yaˇ cawˬ ve aˬ ma ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, awˬ moˍ awˬ suhˍ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ dawˇ law leh ve awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve, maˇ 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 ve, Daˍviˆ hk'e leh hehˆ puiˉ hk'aw te leh awˬ hk'e G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve, daꞈ htaꞈ bawehˇ kaꞈ maˇ g'a g'a ve, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve, chaw htaꞈ G'uiˬsha naˍ manˇ shehˍ leh leuˆ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha Daˍviˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ ve pa taw, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yuˬ yaˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ suhˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ, awˬ moˍ awˬ suhˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi aˉ yaˇ aˉ poꞈ maˇ deh leh, aˉ yaˇ aˉ poꞈ maˇ cawˬ k'o-e, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ maˇ g'a le. Iˉ kaˆ k'a tuˍ piˇ maˇ g'a k'oˆ leh, yaꞈ nyi aˉ yaˇ aˉ poꞈ deh ve awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˉ yaˇ aˉ poꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ nehˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ uˉ peunˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te leh yehˇ laˬ ve le chaw. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo กฎหมาย te leh yehˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ tuˬ ve a hkaw anˬ chi awˬ hk'e leh, aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh taˍ tuˬ a hkaw anˬ maˇ cawˬ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh chiˇ leh bon naꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, กฎหมาย te leh yehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi oˇ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ le. Nawˬ hui oˇ hk'e te taˍ ve htaꞈ ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh k'o, Maˍkuˆ 16, 16 htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ, chaw naˬ oˇ ve na-e la tuˬ yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ, chaw naˬ na-e tuˬ yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ laꞈ sheh chiˇ maˇ k'oˆ, Kawˇliˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh Pawˇluꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hpawehˇ chaw laiˉ ceuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh กฎหมาย te teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ yaꞈ awˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ กฎหมาย k'o yawˇ hk'aˇ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve aˉ yaˇ g'a awˬ htaˇ laꞈ sheh taˍ tuˬ a hkaw anˬ cawˬ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ aˉ yaˇ cawˬ kaꞈ cawˬ piˇ, aˉ yaˇ hk'aˬ nyiˇ k'oˆ cawˬ kaꞈ cawˬ piˇ, ngaˬ hui aˉ yaˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw naˬ htaꞈ na-e piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o yaꞈ sheh htaˇ, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ maꞈ poˍ te chehˇ ve, maꞈ yaˇ lonˉ te chehˇ ve, yawˇ ve aˉ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chaw maꞈ hpawˇ te tuˬ ve aˉ yaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha kaꞈ leuˆ-a ve, awˬ pa Yeˍsehˇ kaꞈ leuˆ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ awˬ moˍ hk'e maˇ maˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ kawˇ jehˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ Daˍviˆ daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo maˇ chehˇ jaw ve, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ maˇ heˆ jaw ve htawˇ, Liꞈ hpu bvuhꞈ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ bon maˍ hkawˇ leh oˇ ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ ve pa taw leh, teˇ chiˉ aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ bon lawˬ leh na-e chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh aˉ yaˇ cawˬ ve maˇ caˉ daꞈ a ciˉ kaꞈ, awˬ ngaˬ pa taw leh k'oˆ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o na-e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o, aˉ yaˇ cawˬ paˍ ceh tiˉ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ k'o neˇ tawˆ-e maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'o neˇ tawˆ-e ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh aˉ yaˇ cawˬ ve kaꞈ daꞈ maˇ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le ngaˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw maˇ laˬ. G'uiˬsha taˆ taˆ leuˆ yuˬ-a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ, awˬ hpawehˇ chaw lonˉ hk'aw awˬ moˍ lonˉ hk'aw maˇ chehˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ na g'a ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ heˆ awˬ kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, maꞈ teˍ daˇ kaꞈ maˇ heˆ jaw, maꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ jaw, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ gu hehˇ leh, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu chehˇ pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ yaˇ lonˉ te taˍ ve jawˇmawˇ te taˍ ve Sawˉluꞈ, Daˍviˆ, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ lonˉ Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ kawˆ tehꞈ kawˆ na yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Kawˆ tehꞈ kawˆ na k'ai kaꞈ maˇ gaˬ. Kuˬ pehˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kawˆ ve, hk'aˬ hk'e taw taw hehnˇ ve le k'o, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ kuˬ ve chi beuꞈ speaker tcuhˉ leh kuˬ ve hk'e taw taw hehnˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kuˬ deˇ ve, teˇ nyi teˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ la leh mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ, g'aˇ hteꞈ kuˬ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˬ leh hkeu daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ, chi teˇ hk'aˇ lo Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ-oˬ ve pa taw leh, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ pa Yeˍsehˇ chi awˬ hk'e hk'e k'oˆ le k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ viˉ paˍ sheh g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ te chehˇ ve, chehˇ haˍ le naˍ, naˬ gawˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, g'a caˇ chehˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ ve htaꞈ, sha ma hu taˍ ve teˇ hk'awꞈ lawˇ leh hkaoˍmonˇ teˇ chi shiˍ yuˬ k'ai leh caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ pawˍ taˍ te ve hk'a shuˍ, naˆ meuˍ naˆ shiˍ taˆ ve hk'a shuˍ, sha ma teˇ hk'awꞈ lawˇ hu taˍ ve htaꞈ kaꞈ yuˬ k'ai leh, hkaoˍmonˇ teˇ chi diˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpaw chehˇ taˍ ve, hpaw leh deh taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Daˍviˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ paˇ lo te leh speaker lonˉ hk'e te leh kuˬ a laˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ tawˆ la leh ngaˬ htaꞈ vaˇ daꞈ la, ngaˬ htaꞈ vaˇ daꞈ leh g'aˇ law k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve awˬ ceˬ te-a. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ g'aˇ law k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Gawˇliˇyaꞈ kuˬ piˇ k'o paˇ boˆ-e ve, g'uiˇ k'aꞈ g'uiˇ hpaw-e ve, awˬ kuˬ ve awˬ hkawˇ ceh k'aꞈ kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw maˇ shawˍ maˇ yaꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ vaˇ k'oˆ ve Daˍviˆ ve aˬ. Dawˇ nyi hk'aˬ ma ma le. Yaꞈ sheh htaˇ te maˇ haˆ le. Yaꞈ sheh htaˇ maꞈ hk'a dehꞈ bawˆ ve Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maꞈ hk'a dehꞈ heˆ-a ve, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ maˇ haˆ. Maꞈ hk'a dehꞈ heˆ ve beˬ jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ ve Sawˉluꞈ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ maˇ haˆ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ heˆ awˬ peuˬ ve doctor hpehꞈ ve, aˬ ma hpehꞈ ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aˬ ma chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve chaw, oˇ hehˆ puiˉ hk'aw lo eˇvanˍgeˍliˆ te kuiˬ, hehˆ puiˉ hk'aw lo Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ pehˇ tuˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˍ g'a-oˬ le k'oˆ a shu hk'e shiˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ g'a-oˬ le. Teˇ chi hk'awꞈ hk'aw bon kanˉ te ve hk'aw hk'aˬ ma g'a-oˬ le k'oˆ ve chi a shu hk'e shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ jaw ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ te jaw ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, yaꞈ nyi lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh hk'a biˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo na-e ve chaw kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu heˆ awˬ leh maˇ heˆ awˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aˬ ma heˆ awˬ kaꞈ heˆ awˬ deˇ yoˬ. Teˇ chi hk'awꞈ bon maˍ kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a. Teˇ chi hk'awꞈ kanˉ te kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ ha g'aˇ kaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi laꞈ haˉ laꞈ teˇ pawˆ teˇ cawˬ vaˇ k'ai ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha awˬ ha g'aˇ hpehꞈ la ve, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˆ chi g'aˇ hpehꞈ la ve, chi ve awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve maˇ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ Liꞈ hpu heˆ awˬ ve yoˬ mehˍ, doctor bawˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ma leh, caˇ meuꞈ uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ la k'o, teˇ chehˇ kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve, Nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˇ tawˆ k'ai sheˍ mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o k'oˆ ve hk'e, awˬ ha hpu g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yaꞈ nyi. Daˍviˆ k'awꞈ awˬ ha hpu maˇ g'a hk'e k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ bawˆ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ piˇ hk'e k'o, hk'e te leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, Daˍviˆ chaw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve Gaˍtaˆ venˇ hk'aw lo ca nyi htaˇ, yawˇ awˬ viˉ paˍ ve Hpaˍlaˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo loꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ awˬ hk'e leh g'a hteꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hkui deˇ chehˇ ve pa taw leh, Daˍviˆ lehˬ Hpaˍlaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Ngaˬ vaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ vaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ le, aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, Nawˬ hk'e taˇ tawˆ uiˍ tawˆ mvuh taˇ ca yaw la. Haˆ k'o-e, nawˬ ve yawˬ ehˉ haˆ ca hawehˉ, nawˬ chi hk'e awˬ taˇ shuꞈ shaꞈ la tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Daˍviˆ kaꞈ Hpaˍlaˍ chi teˇ maˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ la k'o, Hpaˍlaˍ oˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve htaꞈ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ-a tuˬ ce le k'oˆ ma k'awꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e, Daˍviˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ vaˇ gaˇ jaˇ ve pa taw leh, Sawˉluꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ k'ai ve yoˬ le. Yawˇ Sawˉluꞈ kuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Daˍviˆ awˬ viˉ paˍ lonˉ Eˇraˍbaˆ htaꞈ, Eˇraˍbaˆ lehˬ yawˇ hui htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'e te leh nawˬ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu hawˉ chehˇ ve le. Nawˬ nyi ma uiˍ ve caˆ muiˬ puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ maꞈ bawˆ ve htaꞈ mawˬ gaˇ leh choˬ kaˬ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ deˇ piˇ ve. Hk'e k'o Daˍviˆ kaꞈ oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve htaꞈ kawˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ ca bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve nyi. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi htaꞈ k'o, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ bawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh Sawˉluꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ leuˉ paˇ awˬ hk'e k'awꞈ te le. Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ feuˉ piˇ ve yoˬ. Kuiˇ te taˍ ve uˉ tcuhˍ Daˍviˆ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ leh, kuiˇ te taˍ ve aˉ poꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ ve aˉ htaw lonˉ ngaˬ, aˉ htaw lonˉ htaꞈ taˆ leh yaꞈ k'aw juˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ maˇ g'a. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, veuꞈ k'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ jaw ve pa taw, ngaˬ veuꞈ k'aˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ maꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ. Sawˉluꞈ ve yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ lawˬ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ lawˬ ehˉ hk'awꞈ daꞈ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ leh, yawˇ miˉ chaw hk'aw lo keu ve yoˬ. Yawˇ hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpu daꞈ tuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Nyi yaꞈ sheh htaˇ, maꞈ te tuˬ ve Sawˉluꞈ ve aˉ poꞈ deh piˇ ve kaꞈ Daˍviˆ deh maˇ g'a le. Daˍviˆ deh maˇ g'a. Sawˉluꞈ ve aˉ htaw lonˉ piˇ ve kaꞈ Daˍviˆ taˆ maˇ g'a le. Sawˉluꞈ ve hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve kaꞈ, sho kawˍ te ve kuiˇ kawˍ te ve kaꞈ Daˍviˆ veuꞈ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi uˉ paˍ teˍ te leh, uˉ paˍ teˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh ko taˍ beh taˍ ve, aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve chaw laꞈ sheh maˇ g'a taˍ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ ve chaw laꞈ sheh maˇ g'a tsuhˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Daˍviˆ Sawˉluꞈ ve aˉ htaw htaꞈ Daˍviˆ pfuhˇ maˇ g'a ve hk'e, awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e chaw yaˇ teh taˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ loˍ ve neˇ paˍ-oˬ. Chaw yaˇ teh taˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha teh taˍ ve aˉ yaˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ piˇ a ve, nawˬ aˉ yaˇ maˇ peꞈ la leh aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ piˇ mehˍ. Nawˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh maˇ g'a taˍ bon maˇ g'a lawˬ mehˍ. Nawˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh pawehˇ caˍ maˇ g'a caˍ piˇ mehˍ. Nawˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh maˇ g'a chiˇ mehˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ teˇ moˍ le le teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ maˇ heˆ hpehꞈ ve awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Chi ve awˬ hk'e Sawˉluꞈ ve maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Daˍviˆ pfuhˇ leh maˇ g'aˇ ve hk'e, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ maiˉ chi ve fuiˍ teh taˍ ve koꞈ maiˉ chi htaꞈ maˇ pfuhˇ gaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ pfuhˇ gaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a peuˬ k'o, peu-eˬ ve yoˬ hk'a peu-eˬ. A ma pa taw le, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve miˉ chaw awˬ hk'aw lo juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˍ leh, miˉ chaw awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ g'awˆ keu taˍ leh, haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ leh yawˇ ve hawˉ ma yuˬ k'ai leh, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ geh lo k'ai ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ Daˍviˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'o uˉ hkeh mvuh kaꞈ nyi leh, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ ehˉ 17 hk'awꞈ leh 20 hk'awꞈ ve awˬ k'ai mehˍ Daˍviˆ cawˬ. Hk'e taw taw ve, yaˇ nehˬ ehˉ hk'e g'eh ve awˬ hk'e ngaˬ hk'e ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ g'aˇ ve kaꞈ maˇ te leh, juˇ fuiˍ taˍ ceh iˉ duˇ taˍ ceh yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ geh laˬ ve le. Ngaˬ hpuiˇ teˇ hkeh ceh shawˍ ve laˇ ceˇ. Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hpuiˇ teˇ hkeh shawˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Gawˇliˇyaꞈ yawˇ hk'aw yehˇ k'oˆ ve nehˬ, nawˬ meh ngaˬ htaꞈ hpuiˇ teˇ hkeh hk'e ceh shawˍ ve laˇ. Iˉ duˇ taˍ teˇ maˍ leh miˉ chaw ceh g'awˆ-e laˇ leh ngaˬ geh laˬ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ, Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ hkeu pfuhˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˇ leh nawˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ to nuˇ to shaˉ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ Daˍviˆ htaꞈ hkeu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve tawˇ hkawˇ na sha jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve, ngaˬ lehˬ k'oˆ mehˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ vuiˬ laˇ leh nawˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh nawˬ htaꞈ hkeu pfuhˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ hkeu pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o chi teˇ hk'aˇ G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ cawˬ mehˍ awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. G'uiˬsha nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Gawˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha leh Daˍviˆ ve G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Gawˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha cawˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh nawˬ htaꞈ hkeu pfuhˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ ve G'uiˬsha ve awˬ meh cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh cawˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ Daˍviˆ shiˍ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh cawˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve, neˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a ve, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve awˬ meh teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aˬ ma ma kanˇ paˆ uiˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, neˇ yaˇ Saˍtanˍ kawˆ leh hk'aˬ ma hpaw-e ve le awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Oˇ, chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Gawˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ cawˬ ve tawˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ k'o, Gawˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ co-e puiˉ-a mehˍ. Yeˍsuˆ maˇ keu k'o kanˉ maˇ hpehꞈ-o ve mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e G'uiˬsha k'oˆ leh hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, shu G'uiˬsha yonˍ jaˇ, G'uiˬsha ca jaˇ, Gawˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ca jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ la sheˍ htaˇ kaꞈ, laˬ tuˬ awˬ pon gu hehˉ taˍ ve Eˍmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ ve Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve pa taw, yaˇ htaꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ paˍ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ, nyiˇ kaꞈ maˇ heˆ, shehˆ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ, teˇ. Ha lehˬ ha yuˬ taˍ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a hk'a biˇ cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve le, Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te ve teˇ lehꞈ maꞈ kaꞈ ciˉ aꞈ taˇ sho piˇ. Shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Oˇ Gawˇliˇyaꞈ ve hk'aˬ ma hkui kaꞈ hkui piˇ. Daˍviˆ haꞈ maˇ g'a ve hk'e, shu hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ, yonˍ ve pa taw leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ, laꞈ sheh taˍ leh chiˇ piˇ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve le. Ngaˬ hui pawehˇ caˬ kaꞈ caˬ piˇ, aˬ ma pa taw le. Chaw yaˇ geh lo g'a ve meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ pawˆ teˇ daꞈ leh peꞈ laˇ ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi hk'e taw taw ve daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Daˍviˆ lehˬ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ oˇ teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ a ve. Oˇ hk'e te leh Daˍviˆ lehˬ hawˉ ma oˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ htaꞈ keu leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ baˬ piˇ ve teˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ ve naˍ k'aꞈ pui htaꞈ heuˆ leh Gawˇliˇyaꞈ paiˍ ve yoˬ. Paiˍ leh Gawˇliˇyaꞈ ve aˉ htaw htaꞈ yuˬ tawˆ leh Daˍviˆ tawˆ cheˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Gawˇliˇyaꞈ paˇ ve chaw hk'a peu-eˬ pawˆ hpaw-e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Sawˉluꞈ k'a taˍ leh maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ vaˇ g'aꞈ dawˇ lo gaˬ taˆ ve hk'a gaˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa lehˬ, Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ hk'e Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ awˬ k'o awˬ hk'e leh, Sawˉluꞈ chi awˬ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ maˇ yaꞈ-e sheˍ. Hk'e te leh Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve pa taw leh, Sawˉluꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ Miˇhkaˍlaˆ htaꞈ Daˍviˆ htaꞈ heuˆ tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Daˍviˆ htaꞈ heuˆ tcuh piˇ ve. Hk'e k'awꞈ te leh Daˍviˆ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ a ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˆ k'ai taˍ ve Sawˉluꞈ chi awˬ Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ jaˇ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ te la ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ jaˇ ve awˬ lawn k'o maˇ paˍ. Hk'e taw taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ yawˇ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ g'aˇ ve htaꞈ bawˆ leh g'aˇ piˇ tiˇ pehˍ piˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ maˉ paˍ haꞈ aˉ yaˇ piˇ leh yawˇ hk'a dehꞈ k'ehˆ leh taꞈ iˉ mui a taˍ hk'e k'o kaꞈ, oˇ yawˇ hk'aˇ yaˇ kaꞈ ca sai tuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ jawˇmawˇ maˇ te-oˬ mehˍ, ngaˬ maˉ paˍ-oˬ nawˬ ceh te loˬ k'oˆ piˇ leh, awˬ maˉ paˍ aꞈ piˇ leh te hk'e k'o kaꞈ, Sawˉluꞈ yawˇ hk'aˇ yaˇ juˆ pehˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ loˍ-e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ kaꞈ neˇ haiˬ geh a ve neˇ haiˬ chehˇ ve pa taw leh, aˉ yaˇ htaꞈ sheˉ laiˉ ve htaꞈ pa taw leh Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca ve, teˇ pawˆ Daˍviˆ htaꞈ geh baˬ ve maˇ heuˆ. Nyiˇ pawˆ Daˍviˆ htaꞈ geh k'awꞈ baˬ ve maˇ heuˆ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ Daˍviˆ naˬ jaˇ ve k'oˆ leh, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma Miˇhkaˍlaˆ ve kuiˬ awˬ hk'oˆ lo zuhꞈ taˍ ve, oˇ ve teˇ htaˇ awˬ pa ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ, oˇ ve Miˇhkaˍlaˆ ve Daˍviˆ ve yaꞈ caw hoˆ biˇ a ve, oˇ ve teˇ htaˇ awˬ miˇ ma Miˇhkaˍlaˆ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ aˉ caˆ hkeh hpeh leh, yehˬ miˉ hk'aw ehˉ htaꞈ hpehˇ peu leh hpaw-e piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ htiˇ la leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ yuˬ la ve teˇ htaˇ Daˍviˆ maˇ mawˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ awˬ pa Sawˉluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ htoꞈ ma teˇ chi hk'e te ve le k'oˆ leh awˬ yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ ceˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e maˇ hpaw-e tcuh k'o, yawˇ ngaˬ tiˇ pehˍ la yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ ve a shaꞈ poˬ tuˬ yawˇ htaꞈ yehˬ miˉ ehˉ hk'aw te leh hpehˇ peu piˇ a ve yoˬ k'oˆ leh hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'e leh, Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon shehˆ pawˆ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi, chi ve mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e mehˍ. Yaꞈ nyi ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Donald Trump htaꞈ hk'aˬ hk'e te le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ kaꞈ Daˍviˆ hk'e yoˬ mehˍ. Yawˇ kaꞈ Daˍviˆ hk'e le yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ ve teˇ paˇ ve ပြိုင်ဘက် ပါတီ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te le k'o, haˉ hk'aˇ chaw chaw haˉ hk'aˇ heuˆ tcuh, yaˇ miˇ chaw chaw yaˇ miˇ heuˆ tcuh, yaˇ shawˆ baˬ tcuh, te yuˬ baˬ tcuh, hk'a peu-eˬ k'oˆ k'o, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, haˉ chaw haˉ paˆ te gaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, oˇ ve paˇ maˇ jaˇ ve, oˇ Democrat teˇ paˇ maˇ jaˇ ve, Joe Biden hpawˇ maˇ jaˇ ve, Kamala Harris hpawˇ maˇ jaˇ ve, oˇ ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ leh a suhˉ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo သမ္မတ Donald Trump chi ve mehˇ shawehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'e leh Daˍviˆ htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a maˍ ha la k'oˆ leh tiꞈ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'a htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ teˇ geh yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ te leh teˇ pawˆ teˇ cawˬ Daˍviˆ htaꞈ geh peu leh g'oꞈ paˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ geh tiꞈ piˇ a, hk'a sheh te piˇ a dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ baˬ piˇ ve Daˍviˆ jaw k'ai ve htaꞈ pa taw leh, Sawˉluꞈ maꞈ poˍ lonˉ maꞈ hk'e taw taw henˇ a ve, geh hk'e taw taw baˬ puiˉ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ, Daˍviˆ htaꞈ baˬ heuˆ maˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma te le. Daˍviˆ geh lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu tehꞈ htawnˍ baˬ piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ chi hk'e yawˇ kaˆ pawehˇ te leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ sheˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ te leh sheˇ yawˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ te leh yaˇ paˍ ehˉ 10 hk'awꞈ hpaˇ ve te leh, teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve oˉ k'oˍ shiˍ naˍ k'aꞈ peuˬ aꞈ bawˆ tuˬ ve te pehˇ leh, liˇ ve leh naˍ paw a ciˉ a ciˉ heuˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, daꞈ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ ponˬ tuˬ mehˆ. A sheh htaˇ Daˍviˆ, Gawˇliˇ oˇ ve Daˍviˆ Sawˉluꞈ baˬ peu leh ponˬ e ve hk'e le, dawˬ naˍ htawˇ htawˇ kaꞈ naˍ paw a ciˉ heuˆ leh ponˬ e ve. Yaꞈ hk'aˇ naˍ paw a heuˆ ve k'oˆ ve chaw, daꞈ jaˇ ve. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve chaw hk'e, Moˉseˍ chaw Aˍronˍ htaꞈ kuˬ leh, Aˍronˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ sheˍ leh, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ te leh, Aˍronˍ ve naˍ paw laꞈ sha paˉ shehˍ piˇ ve, laꞈ ma peuˬ kaꞈ laꞈ sha paˉ shehˍ piˇ ve, hkui ma peuˬ kaꞈ laꞈ sha paˉ shehˍ piˇ ve, oˇ hk'e te ve pa taw leh, Aˍronˍ teˇ ceuˬ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ ta k'oˍ htaꞈ taˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh aˉ po k'o bon yehˬ te tuˬ ve Aˍronˍ htaꞈ yawˇ piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ lo taˍ maˍ daꞈ te tuˬ awˬ pon, Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ ve naˍ paw awˬ suhˍ chi hk'e leh, yawˇ naˍ paw htawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ ma peuˬ aꞈ k'awꞈ naˉ ve, teˇ pawˆ yawˇ ve hkuˉ nuˆ laꞈ sha paˉ ve k'awꞈ k'ehˆ ce shawˍ mehˍ dawˇ a nyi hk'aˬ ma ma a tuˬ cawˬ le ve neˇ paˍ-oˬ. Hkuˉ nuˆ tcuhˉ ve k'ehˆ tawˆ ve mehˍ, hkuˉ nuˆ bawˬ oˇ ve, hkuˉ nuˆ suhˉ hpaˍ naˆ hk'a dehꞈ tcuhˉ ve k'ehˆ tawˆ e leh, yawˇ ve hkuiˉ dawˇ tcuhˉ ve hkui ma peuˬ teˇ hk'oˆ lo awˬ suhˍ k'awꞈ jaˆ naˉ ve mehˍ ve neˇ paˍ-oˬ. Chi pa taw leh, Aˍronˍ teˇ hpaˍ paw hkuˇ te leh bon yehˬ te tuˬ ve, aˉ peuˬ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ taˆ tuˬ ve bon yehˬ te tuˬ ve a hkaw a cawˬ ve hk'e, taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ lehˬ yaꞈ nyi mehˆ shiˍ hk'oˆ lo hk'a biˇ mawˬ leh, naˍ paw ve awˬ suhˍ k'aꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ, laꞈ ma peuˬ k'aꞈ naˉ, hkui ma peuˬ k'aꞈ naˉ mehˍ, chi beuꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a, g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ law bawˆ ve, oˇ ve hko ko taˍ kuiˬ awˬ kaˬ lehˬ lo baˬ laˇ oˇ nyiˇ maˬ ko a kuiˬ awˬ kaˬ lehˬ naˆ k'awꞈ shi leh bawˆ a yoˬ tehꞈ te htaˇ, paˍ leˆ mawˬ e leh shaˉ hk'e awˇ hk'e bawˆ piˇ a leh, oˇ ve hpaˇ pawˆ hpaw e ve, naˆ k'aꞈ tehˉ laˇ ve, miˉ chaw k'aꞈ tehˉ laˇ ve, naˆ miˉ chaw hk'a peu-eˬ paˍ leˆ k'awꞈ yuˬ g'a peuˬ leh, oˇ ve hpaˇ kaˇ hk'aw ciˇ leh hpaw e ve, mvuhˇ hpeuꞈ la awˇ naˍ liꞈ gaˬ leh hpeh g'a ve, hpeh g'a leh chi beuꞈ k'aꞈ htawnˍ hpeh keu a shawˍ le. Oˇ ve hpaˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve kaꞈ, Daˍviˆ kaꞈ Sawˉluꞈ geh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ baˬ ve kaꞈ ponˬ tawˆ e ve hk'e, chi ve taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bawˆ tuˬ te ve kaꞈ ponˬ tawˆ e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ Daˍviˆ naˬ jaˇ law k'oˆ leh zuhꞈ taˍ leh kuˬ hk'oˆ zuhꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chaw Daˍviˆ htaꞈ tawˆ e peu sheˍ leh, Daˍviˆ zuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ k'awꞈ te teh taˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa ve maꞈ yaˇ yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ nyiˉ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ leh aˬ tuˆ te teh piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ nyi mehˆ keu daꞈ ve, nawˬ ve baˬ ha pa ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ mehˆ maˇ keu sheˍ htaˇ taˍ maˍ daꞈ htawˇ g'aˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ piˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ taˍ leh bon lawˬ piˇ pa taw, mehˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ pon nyiˇ pon k'awꞈ taˆ e ve. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi pa taw leh jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ g'a k'awꞈ hpaw e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ maˍ daꞈ hpehꞈ, Daˍviˆ hpehꞈ taˍ ve leh Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve k'oˆ leh Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo nyi leh ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh g'a tehˆ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la-o ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ ve taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ lehˬ, yawˇ g'a laˇ leh hk'e k'awꞈ te laˇ le nyi, oˇ ve shaˉ naˆ hk'aw kaꞈ maˇ g'a mui sheˍ mehˍ. Oˇ ve hk'awꞈ suhˉ hpawˇ-ehˍ, mvuhˇ kaˬ laˇ ha pa January ha pa 1 ha pa gaˬ htaˇ, aˉ yaˇ g'a tuˬ ve mehˍ yawˇ. Aˉ yaˇ oˇ hk'e htaˇ yawˇ ve taˍ maˍ daꞈ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te le, hehꞈ paˍ nyiˉ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ yoˬ ceˇ. Hk'e te k'o awˬ hk'e, Iˍlaˍ kaꞈ chi ve aˬ sheˆ aˬ lehˬ paˇ ve chi ve, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ paˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hui daꞈ ve kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te-a yoˬ k'oˆ leh, taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ geh liꞈ bvuhꞈ peu piˇ ve maˇ g'a yoˬ le. Loˉ shaˆ jawˇmawˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o caˍ jaˇ ve hk'e kaꞈ, taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ nyi taˍ maˍ daꞈ maˇ g'a te sheˍ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ-a yoˬ mehˍ. Mvuhˇmiˬ gawˬ la tuˬ te daꞈ-a yoˬ mehˍ k'oˆ leh yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ hk'e te k'oˆ daꞈ peuˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ taˍ maˍ daꞈ dawˬ naˍ htawˇ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na, chi teˇ hkui naˆ uˉ soˉ dawˇ kaˬ laˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve taˍ maˍ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˆ yoˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve g'uˬ jeˇ choˆ kaꞈ Beˍjaˍmiˍ Naˍtaˍyaˍhuˆ k'oˆ ve mehˍ le. Chi hpaˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ ve Beˍjaˍmiˍ awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, chi teˇ pawˆ Sawˉluꞈ awˬ hk'e Beˍjaˍmiˍ ve awˬ ceuˬ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ chi Beˍjaˍmiˍ, Beˍjaˍmiˍ ve awˬ ceuˬ chi Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ hpehꞈ-a leh, Sawˉluꞈ peuˬ-a leh Daˍviˆ k'awꞈ taˆ-e htaˇ, Sawˉluꞈ ve jawˇmawˇ Beˍjaˍmiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ kaꞈ jawˇmawˇ maˇ g'a k'awꞈ te-o. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Benjamin Netanyahu k'oˆ ve chi hpaˇ awˬ hk'e leh chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ ve นายก hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yawˇ peuˬ k'o, Daˍviˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lo k'awꞈ taˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ, jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ te leh k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, jawˇmawˇ Jehˇ သမ္မတ Donald Trump ve awˬ lawn htaꞈ shawˍ daꞈ nyi tehˆ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hk'a peu-eˬ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ cawˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ taˇ shawˍ mehˍ. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ taˇ shawˍ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ k'o awˬ hk'e, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ, Presbyterian awˬ moˍ, AG awˬ moˍ, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve awˬ moˍ maˇ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceh cawˬ ve mehˍ chi ve aˬ. Chi hk'e ve awˬ moˍ maˇ cawˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeˆ g'a mehˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Yeˍsuˆ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve aˬ, nawˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ ceh chehˇ kuiˬ maˇ heˆ mehˍ. Shu ve awˬ moˍ chehˇ tuˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'e leh awˬ moˍ awˬ suhˍ maˇ cawˬ. A shu yaꞈ geh kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ g'a g'a te leh, a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ teˇ dawˬ teˇ maˍ tiꞈ htawnˍ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a ceh yawˇ te chehˇ taˍ ve a kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ a ve mehˍ. Oˇ ve hpaˇ ngaˬ nyi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve teˇ hpaˍ aˬ tiˇ aˬ ma kaꞈ maˇ hpuˇ ve, shawˍ baˬ taˍ ve chi hk'e ve yaꞈ k'aw k'ehˇ ve, awˬ moˍ awˬ suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve, Liꞈ hpu henˇ awˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve, aˉ yaˇ piˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ, yawˇ hk'aˇ yaˇ aˉ yaˇ yuˬ leh yawˇ hk'aˇ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve ca te ve, aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh maˇ g'a taˍ k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. A shu yawˇ ve uˉ paˍ te a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ awˬ moˍ te leh kuꞈ maˇ heˆ te leh a shu hk'e te guiˇ a ve ceh tiˉ mehˍ le chi ve hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve chaw, awˬ naˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ a ve mehˍ le. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ mehˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ a ve Yeˍsuˆ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ. Teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ a ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ yaꞈ k'oˆ a, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hk'a maˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ le. Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve, Awˬ ha hpu g'a laˇ htehˇ te k'oˆ a ve mehˍ le. Awˬ ha hpu maˇ g'a g'a k'o taˇ te sheˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ jawˬ peuˬ laˇ k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ yaˇ nyi mawˬ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to, a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh teˇ g'aˇ le le yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ bon lawˬ piˇ leh shu kaꞈ na-e jaw laˇ. Nawˬ bon lawˬ piˇ leh hpehꞈ laˇ, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ laˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ shawˍ nyi tehˆ nyi. A shu yawˇ maˍ ve lehˬ yawˇ shiˍ-aˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ ve kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Lehˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ-oˬ ve kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh a shu yawˇ bon lawˬ a nyi ve ceh kaꞈ yawˇ shiˍ-aˬ le. Neˇ g'aꞈ nyi ve ceh kaꞈ shiˍ-aˬ le. Neˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'aꞈ-oˬ le. Neˇ hk'aˬ nyiˇ hkeh g'aꞈ tawˆ-oˬ leh chaw naꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ bon lawˬ leh na piˇ-oˬ le. Shu dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ nawˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh g'a kaˇ leh yonˍ la ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ le k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve htawˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ yehˬ tiˉ chehˇ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve k'o, yawˇ bon maˍ ve pa taw leh shu yonˍ la ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ bon lawˬ ve pa taw leh, yawˇ laꞈ sheh taˍ ve pa taw leh chaw naꞈ na-e la ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve kaꞈ k'awꞈ suh tuˬ ve teˇ pawˆ na-e la-oˬ kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ te-a ve, chi ve htaꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ loˍ le. Chi hk'e naˬ ve kaꞈ suh leh suh tuˬ ve yoˬ, chaw teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ naˬ leh awˬ hk'e bon lawˬ leh na-e piˇ k'o, oˇ naˬ paˍ oˇ ve hk'aˬ ma ma ha lehˬ le k'oˆ ve dawˇ nyi. Hk'e k'o nyi ma awˬ htaꞈ hpaw ceh chehˇ leh bon lawˬ leh na-e kaꞈ k'awꞈ suh tuˬ ve yoˬ, k'awꞈ k'oˆ guiˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'aw saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ-oˬ mehˍ le. Maˇ cawˇ mehˍ, chi hk'e maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Baˍtiˆmaˇ mehˆ cuˉ-a ve hk'e taw taw paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve, Yeˍsuˆ mehˆ te mawˬ piˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ beuꞈ tehˬ beuꞈ na dawˇ nyi, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi shu chaw naˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ shu na la-o na la-o k'oˆ ve, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mehˍ, aˬ htoꞈ ma te beuꞈ tuˬ loˍ ve le k'oˆ maˇ shu-a. Ha lehˬ cawˇ ve nawˬ mehˆ te-a k'o yawˇ te g'a k'o awˬ bon uiˍ piˇ-a nyi ma te leh le a laˇ. Awˬ nyi paˍ-oˬ, daꞈ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ lawˬ leh a g'a, ngaˬ te leh a g'a, nawˬ te leh g'a ve pa taw leh, nawˬ te leh chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ na-e ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˍ laˬ taˍ chi hk'e piˇ laˇ ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te k'ai loˬ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ htaˇ leh k'awꞈ beuꞈ ve k'oˆ ve, shu bon lawˬ leh na-e kuiˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ k'ai sheˍ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ tawˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ma miˬguiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ mawˬ k'o hk'e taˇ k'oˆ guiˇ, nawˬ cheuˬ k'o nawˬ kaꞈ bon lawˬ leh na-e piˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ k'oˆ ve a. Shu mehˆ cuˉ-a ve na-e piˇ k'oˆ ma, shu naˍ paw pawˇ ve kaˇ-e piˇ k'oˆ ma, shu hkui sheh yaꞈ k'aw juˇ maˇ ve juˇ g'a-e piˇ k'oˆ ma, awˬ to teˇ paˉ suh ve k'ai g'a piˇ k'oˆ ma, ha k'aˇ k'oˆ ma shu haꞈ kaꞈ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e Chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o hk'e leh yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ shawˍ le k'o, maˇ heˆ ve tcuh paˍ hkawˇ taˇ na, oˇ kaˬ lo Meˍsiˉyaꞈ chehˇ a ce, oˇ kaˬ lo Hkriꞈ dawˬ chehˇ a ce, oˇ kaˬ lo taˇ k'ai taˇ k'ai k'oˆ ve chi a ceh. Awˬ heˆ a tuˬ ve naˍ mehˆ lehˆ hk'a naˍ te maˍ laˇ ve, chi hk'e ve kaꞈ taˇ yonˍ sheˍ taˇ na sheˍ k'awꞈ k'oˆ leh, chi hk'e taweh ve k'oˆ guiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw k'o hk'e hpehꞈ la le teˇ hkui laiˉ hk'aw hk'a dehꞈ nyi a nyi awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ ve laiˉ hk'aw chehˇ nyi a nyi. Yaꞈ nyi hpaꞈ toˍ lonˉ awˬ lawn leh hk'e leh saˍ laꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn k'oˆ leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ aˉ yaˇ ve laꞈ aˉ poꞈ ve, aˉ yaˇ ve aˉ caꞈ hkeh hk'a dehꞈ peuˇ leh laꞈ ka nyiˇ hk'a dehꞈ te leh hpaꞈ toˍ lonˉ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ jaˇ nyi a nyi. Maˇ hkawˇ te leh yaw daꞈ chehˇ-oˬ. Nawˬ hui kaꞈ laiˉ hk'aw nyi k'o mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ ve YouTube hk'aw nyi a nyi le. Aˉ poꞈ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ paˇ tcuhˉ pfuhˍ cawˬ oˇ ve hpaˇ saˍ laꞈ oˇ ve hpaˇ hk'e te leh, aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ deh ve, aˉ poꞈ kaꞈ hpfuhˇ deh sheˍ leh, laꞈ ka awˬ ha kaꞈ pehˉ cawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te taˍ leh, hpaꞈ toˍ lonˉ a hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Hpoˇ hpoˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ mehˍ hpaꞈ toˍ lonˉ a. Hpoˇ hpoˇ taˍ biˇ dawˬ k'awꞈ k'oˆ yaˇ hk'aˇ yoˬ-e. Aˉ yaˇ cawˬ paˍ, aˉ yaˇ cawˬ paˍ. Yawˇ hk'e taˍ biˇ dawˬ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve hpaꞈ toˍ lonˉ g'awˬ taˍ uiˍ leh, oˇ chi k'aꞈ cawˬ liꞈ hpu hk'aw taˍ biˇ dawˬ k'oˆ chehˇ ve hpaꞈ toˍ lonˉ g'awˬ taˍ pehˇ k'oˆ chehˇ ve ma. Maˇ chaw naˍ kaˇ laˇ naˍ maˇ shoꞈ. Maˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw leh maˍ chehˇ a ve hk'a dehꞈ nyi a nyi teˇ g'aˇ le le. Hpaꞈ toˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ taˍ biˇ dawˬ k'oˆ chehˇ ve k'o ma. Hpaꞈ toˍ lonˉ k'o hpoˇ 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 k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh aˉ yaˇ hk'e te taw pfuhˇ a leh, aˬ ma hk'e te taw k'ai le naˍ. Haˉ chaꞈ nyi a nyi a shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve chi heˍ yehˉ dawˇ k'o, laꞈ ka hk'a dehꞈ pfuhˇ a ve a, maˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw a ve mehˍ. Hpaꞈ toˍ lonˉ kaꞈ maˇ hkawˇ yaw a ve. Chi hk'e taw taw yaꞈ nyi hpaꞈ toˍ lonˉ ve mehˆ g'uˇ suhˍ aˉ yaˇ cawˬ paˍ hpaꞈ toˍ lonˉ htaꞈ hpoˇ hpoˇ k'awꞈ k'oˆ leh, yawˇ k'o taˍ biˇ dawˬ taˍ biˇ dawˬ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o ma. Oˇ hpaꞈ toˍ lonˉ ve awˬ taˍ pehˇ chi yaw. Dawˇ a nyi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve naˉ paˍ-oˬ. Aˬ ma pa taw le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ k'oˆ ve, shaˉ hoꞈ k'oˆ ve suhˆ yuˬ leh te taˍ ve, taˇ kaꞈ taˇ te oˉ k'oˍ taˇ pui peuˇ hk'a dehꞈ k'oˆ a tehꞈ maˇ ve yoˬ ve a. Oˇ hk'e k'o oˇ hk'e g'a maˍ ve yoˬ hk'aˬ hk'e te-o. Oˇ hk'e ve maˇ k'awꞈ maˍ cawˇ sheˍ k'awꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve a bon maˍ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ te tuˬ k'aˉ loˍ yaˇ. Shaˉ hoꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, taˇ ca te kuˇ-e. Hpu peuˬ ve ceh yoˬ, hkeuꞈ ve ceh yoˬ-e. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma chi hk'e maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ shu geh k'ai leh nawˬ shaˉ hoꞈ te ve a ma te maˇ cawˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ hk'e te te maˍ tehꞈ tehꞈ teˇ hk'aw shu kaꞈ beuꞈ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ te oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ tawˇ hkawˇ yawˇ yaw ve, a shu yawˇ awˬ moˍ yawˇ maˍ ve chaw maˇ yaꞈ le. Yaꞈ k'o kaꞈ caˇ liꞈ yaꞈ-e ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ liꞈ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le yaꞈ nyi. Kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chaw htaꞈ awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve chaw htaꞈ taˇ kawˆ. Nyi ma kaꞈ co ha htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve htaꞈ kaꞈ kawˆ loˬ. Awˬ to leh co ha tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ kawˆ loˬ. Awˬ to a ceh tiˉ tiˇ pehˍ laˇ ve k'o taˇ kawˆ k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e taw taw k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a suhˉ nyi shaˉ teˇ baˬ ha pa 13 nyi htaˇ Singapore awˬ jehˬ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ a. Cawˬ buˇ lonˉ shaˉ shiˉ awˬ to yoˬ. Singapore k'ai leh baˬ taˍ yaˇ awˇ maˬ ngaˇ maˬ ve chaw hk'a peu-eˬ le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ k'ai leh jehˬ daꞈ leh naˬ uˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaꞈ tuꞈ k'oˆ ve cawˬ buˇ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ Buddha kaꞈ maˇ k'oˆ, Hindu kaꞈ maˇ k'oˆ, Muslim kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawnˍ yoˬ ceˇ. Nawˬ k'o nawˬ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui leh te k'ai ve kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ Muslim te ve kaꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ ve Buddha te ve kaꞈ gaˬ ve, Hindu te ve kaꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ tehˬ maˇ mehˍ chi ve shehˆ teˇ baˬ ha pa 13 nyi htaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ leh jeˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ le chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o baˬ taˍ yaˇ awˇ maˬ ngaˇ maˬ ve chi hk'a shuˍ yoˬ ceˇ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ yoˬ ceˇ k'oˆ leh, cawˬ buˇ lonˉ chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shawˍ ve cawˬ buˇ lonˉ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ gaˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ hui k'aꞈ gaˬ ve yoˬ ceˇ, G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawnˍ yoˬ ceˇ, cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ chehˇ ve, cawˬ laˇ. Hk'a dehꞈ dawˇ a nyi teˇ g'aˇ le le. Cawˬ buˇ lonˉ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi cawˬ laˇ. Dawˇ a nyi le. Cawˬ leh laˇ, ngaˬ hui dawˇ a nyi. Gaˬ ve yoˬ ceˇ hk'a peu-eˬ. Cawˬ ve yoˬ laˇ. Maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo taˍ na ka tiꞈ yeˬ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ co-e cawˬ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ la pehˆ pehˆ te guiˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi a pa taw le, Daˍviˆ htaꞈ shu hk'aˬ ma shawˍ baˬ kaꞈ shawˍ baˬ, awˬ pa hk'aˬ ma leuˇ taˍ kaꞈ leuˇ taˍ, G'uiˬsha maˇ leuˇ ve pa taw Daˍviˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ suhˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh maˇ cawˬ leh, yawˇ hk'aw yawˇ te taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ piˇ pehˍ leh shawˍ baˬ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ yehˇ piˇ k'o beˬ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Chi pa taw a ciˉ g'a taˇ kawˆ, a ciˉ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ caꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Lawˍdiˍkiˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o yaꞈ nyi awˬ co-e mehˍ. Chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'o chi teˇ co-e k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ ဗုဒ္ဓဘာသာ te k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ. Muˍshaˍliˍ te k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ. Pehˇ tuˉ k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ. Hinˍduˬ te k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ k'oˆ paˍ lehˬ, oˇ hk'e te dawˇ paˍ lehˬ, chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ maˇ g'a k'ai tehꞈ tehꞈ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a k'ai. Chiˇ k'o chiˇ piˇ, gawˬ k'o gawˬ piˇ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e taw taw k'oˆ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi Lawˇdiˍkiˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ co-e yaꞈ nyi awˬ co-e yaꞈ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ, Hkriꞈ yaˇ ceh mehˆ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ, oˇ ve k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ, oˇ shu te ve k'aꞈ cuˇ a ve hk'a peu-eˬ baˬ taꞈ hk'a peu-eˬ cuˇ a ve k'oˆ ma, cawˇ daꞈ hui daꞈ te leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te k'o hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ k'oˆ chehˇ ve, hk'aˬ ma cawˇ k'aꞈ cawˇ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o cawˇ maˇ g'a, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ maˇ hpehꞈ. Leh cawˇ maˇ hpehꞈ. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ ngaˬ hui cawˇ maˇ hpehꞈ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ keu laˇ k'o maˇ cawˇ hpehꞈ-oˬ ve naˉ ve Hkriꞈ yaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a loˍ, Yeˍsuˆ ve a loˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ lo taˆ ve maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a. Kawˇliˍhtuˆ liꞈ hk'aw nyi le, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve maˇ heˆ k'o maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a. Gaˬ-oˬ tehꞈ taˇ ca k'oˆ, awˬ g'aˇ kaꞈ taˇ ca piˇ. Maˇ cawˇ mehˍ le, maˇ cawˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ ve a yeˇ g'a mehˍ. Oˇ, pehˇ tuˉ shaˍ tuˉ ve k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ, geh ve yoˬ, yuˇ k'aꞈ daꞈ ve te a ve leh chi hk'e ca k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ hpaˍ laˬ k'o, yaꞈ k'aw kaꞈ Yeˍsuˆ mehˍ, yehˬ miˉ kaꞈ Yeˍsuˆ mehˍ, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ lawꞈ a ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ponˬ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ leh deˇ kaꞈ deˇ daꞈ chehˇ maˍ le oˇ ve caˬ buˇ lonˉ ve hpaˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ve caˬ buˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˬ, nawˬ chi hk'e k'oˆ k'o jawˇmawˇ caˬ buˇ lonˉ te ve kaꞈ yaꞈ e taˇ te, maˇ cawˇ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o k'ai gaˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ k'oˆ leh, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e te k'awꞈ maˍ leh laiˉ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ leh deˇ daꞈ chehˇ maˬ a le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ leh chaw yaˇ ve k'o maˇ heˆ teh leh uˉ paˍ te teh taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ moˍ teˇ k'o yawˇ cawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu te ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh laꞈ sheh maˇ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ ve kaꞈ nu taˇ dawˇ yaꞈ. Aˉ yaˇ maˇ cawˬ cawˬ bon lawˬ ve kaꞈ taˇ ca k'oˆ guiˇ. Awˬ lawn k'o yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ chi teˇ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ liꞈ shiˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ chaw htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ pa taw leh Daˍviˆ htaꞈ bawˆ tcuh ve hk'e yaꞈ nyi, neˇ maˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la leh yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ taˆ chehˇ leh, awˬ ha hpu yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ ve htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan kaꞈ taˇ k'oˆ cawˇ hehˉ le. Teˇ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ gaˬ k'o, oˇ neˇ maˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh, jawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ k'awꞈ te mui la htaˇ gaˬ k'o, Daˍviˆ a shawˍ baˬ ve taˍ naˍ ve yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Nawˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ mehˆ nawˬ nyi ma uiˍ ve caˆ mvuh ve chi hk'e taˇ ca k'oˆ la paˍ teˇ moˍ-eˬ. Chi hk'e taˇ ca yaꞈ k'oˆ paˍ teˇ moˍ-eˬ. Daˍviˆ bawˆ g'aˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'ai hehˉ le. Daˍviˆ bawˆ g'aˇ leh Daˍviˆ chaw pehˍ leh Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ shiˍ htaꞈ yuˬ taˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ hehˉ le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o nawˬ nyi ma taˇ ca uiˍ la, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh taˇ ca yaw la, nawˬ teˇ chiˉ cheuˬ meh yawˬ ehˉ ca hawehˉ k'oˆ leh deˇ a ve, hkeu a ve g'aꞈ k'oˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ tawˆ chiˇ piˇ a htaˇ gaˬ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Nyi haˆ hehˉ laˇ awˬ nyi paˍ haꞈ. Awˬ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le dawˇ nyi. Awˬ nyi paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hpawˇ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh yaꞈ nyi a, ngaˬ aˉ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ awˬ hpawehˇ choˆ ve awˬ to yehˇ mvuhˇ, ngaˬ oˇ kaˬ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e bawehˆ g'a ve, dawˬ htaꞈ bawehˆ g'a ve cheuˬ jaˇ, nawˬ hk'e bawehˆ teˇ maˬ maˇ g'a ve tcuhˉ kuiˬ maˇ caweh caweh, yaꞈ nyi chi hk'e te k'oˆ guiˇ chehˇ tuˬ mehˆ mehˍ. Nawˬ aˉ yaˇ kaꞈ maˇ g'a laꞈ sheh taˍ leh te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ caweh caweh k'oˆ guiˇ chehˇ tuˬ mehˆ. Teˇ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e a laˬ chiˇ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Shiˉ uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ k'awꞈ yuˬ a laˇ k'o, neˇ a cheuˬ jaˇ dawˇ ve kaꞈ, yawˇ hawˉ k'awꞈ yawˇ ve k'o a yaꞈ taw hehˉ le a. Oˇ, yaꞈ taw jaˇ. Chi pa taw leh chaw yaˇ htaꞈ nyi leh suhˉ taˇ taˆ suhˉ taˇ jeˬ taˇ taˆ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Daˍviˆ kaꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ pon kanˉ te leh yawˇ geh lo daꞈ jaˇ ve shiˉ uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ g'a ve teˇ nyi htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. A ciˉ kaꞈ caˇ taˇ dawˇ haˍ. Shu k'oˆ ve hk'aiˉ ve kaꞈ hk'aiˉ piˇ, k'oˆ piˇ. Nehˬ maˇ te cawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'a dehꞈ pfuhˇ tuˬ taˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ shonˇ k'ai piˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi Yeˍsuˆ ca shiˍ k'awꞈ la htaˇ, Yeˍsuˆ shiˍ k'awꞈ la ve htaꞈ kaꞈ, chiˇ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh laꞈ shawnˍ piˇ laˇ htaˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shu taˍ nehˬ laˇ, shu shawˍ baˬ laˇ k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ha lehˬ leh pawˆ chehˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ-oˬ meh le. သမ္မတ Donald Trump chi ve သမ္မတ te tuˬ ve shawˉ paˍ January pa teˇ nyi k'o loꞈ e ve yoˬ. Loꞈ e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chi chi nyi သမ္မတ chi hpaˇ a ma te leh shu hk'e ma ma kawˆ ve leh jawˇmawˇ hk'aˇ jawˇmawˇ Iˍlaˍ kaꞈ k'awꞈ kawˆ leh liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ-oˬ ve mehˍ. Maꞈ te tuˬ ve k'aꞈ jehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'aꞈ gu-oˬ. Hk'e k'o a shiˉ a lehˬ paˇ chi awˬ hk'e leh, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e leh သမ္မတ chi hpaˇ taˆ la leh, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ jehˬ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ Benjamin Netanyahu kaꞈ k'oˆ-oˬ mehˍ, ငြိမ်းချမ်းရေး yuˬ gaˇ ve yoˬ kaꞈ k'oˆ tawˆ-oˬ ve mehˍ yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o a shiˉ a lehˬ paˇ chi awˬ maꞈ maˇ bawˆ-oˬ mehˍ, ငြိမ်းချမ်းရေး yuˬ leh shaꞈ choˆ te yoˬ mehˍ. Aˍraˆ chaw kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ baˬ taˍ yeˇ hk'a peu-eˬ te leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo shaꞈ choˆ choˆ a yoˬ mehˍ k'oˆ ve tuˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ caˬ buˉ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Muˍsaˍliˍ kaꞈ taˆ la-oˬ mehˍ, Buddha kaꞈ taˆ la-oˬ mehˍ, Hindu kaꞈ taˆ la-oˬ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ taˆ la-oˬ mehˍ, teˇ geh cawˇ daꞈ leh pawˇ daꞈ hui daꞈ te leh shaꞈ choˆ te ve mehˍ k'oˆ kaꞈ hk'aw k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ hk'e te loꞈ la k'o mvuhˇmiˬ gawˬ la poˬ mehˍ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'e k'oˆ le, yaˇ miˇ ma yaˇ paw tuˬ naˬ ve hk'e luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ haˉ teˇ ceuˬ haˉ teˇ pawˆ teˇ gaˬ la tuˬ ve, oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a ciˉ kaꞈ ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ pawˆ leh သမ္မတ Donald Trump taˆ la ve chi hk'e leh, a shiˉ a lehˬ paˇ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ve te laˇ leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ cawˬ ve, Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve htaꞈ Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ shaˍ choˆ te leh vuiˬ aˉ piˇ-oˬ ve, hpu shi hpu kaꞈ shi kaꞈ awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ hk'a te cawˇ ve hk'a peu-eˬ Daˍviˆ te teh aˉ piˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a, G'uiˬsha yawˇ maˇ te tcuh, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ te tcuh tuˬ ve. Chi pa taw leh chi teˇ pawˆ သမ္မတ Donald Trump taˆ la ve chaw Daˍviˆ ve awˬ ta hk'e le taˆ la ve. Chi pa taw leh yawˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ve cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ve lehˬ maꞈ htoˇ leh te leh, bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ gu tuˬ ve, bon yehˬ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh shaiˉ htoˇ peuˬ leh te peuˬ a laˇ teˇ hkui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ ti chi awˬ hk'e leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 15 te leh 10 hk'a gaˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la leh, mvuhˇ naw ma chi yaˇ G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve tuˍ hpfuhˆ te leh, k'awꞈ teꞈ tu la k'o, nehˉ maˇ hui teˇ hpaˍ mehˆ teˇ miˬ tiˉ Kawˇliˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo mehˆ teˇ miˬ tiˉ teˇ hkui tiˉ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa leh, co ha awˬ k'aw to k'awꞈ te leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ geh chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Oˇ ve chiˇ taˆ e teˇ hkui, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi chi beuꞈ nehˉ maˇ geh chehˇ a ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ lo chehˇ taˍ ve beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˆ kiˬ yuˆ suhˍ hk'awꞈ k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ-oˬ ve, bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ-oˬ ve, chi pa taw leh kiˬ yuˆ beˇ daꞈ jiˇ k'oˆ ve pa taw leh, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ tawˆ la ve, shaˉ chuˇ tawˆ la ve, iˉ kaˆ k'awꞈ suhˍ hpehꞈ la ve, tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve, mvuhˇ cha k'a chiˆ jaˇ ve, teˇ nyi tiˉ k'awꞈ mvuhˇ nyi suhˍ maˬ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ hehnˇ jaˇ tuˬ ve, tuꞈ hkaꞈ jaˇ tuˬ ve, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve, hk'e te k'o naˍ beuˬ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ gaˬ la tuˬ ve, oˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ haˍ jaˇ leh, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ lo k'ai leh, haˉ pui shiˍ ngaˬ chi teꞈ pehˍ laˇ-oˆ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh hk'aˇ ve ngaˇ ha pa hk'a gaˬ, yawˇ hui htaꞈ suh tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ yanˇ, tuꞈ hkaꞈ piˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh k'awꞈ ca la paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ maˇ g'a taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ g'a taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ taˆ leh ngaˇ g'aˇ maˇ g'a taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˇ g'aˇ maˇ g'a taˆ e paˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'o, hk'a shuˍ ehˍ yuˬ ehˍ ne. Oˇ ve awˬ liˇ te kaꞈ, Buddha te kaꞈ, lawˇ kiˍ te kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yuˬ ehˍ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hpeꞈ baˬ k'oˆ ve chi hpeꞈ teh laˇ tuˬ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu hk'aˇ shu k'oˍ pui ve leh cuˇ a ve oˇ ve kaꞈ shu baˬ taꞈ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve mehˍ le. Shu baˬ taꞈ k'oˆ tuˬ ve teˇ k'oˆ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi maˇ awˬ lawn nyi maˇ k'oˆ, shaˉ hoꞈ taꞈ daꞈ pui nyi maˇ chaw tuˬ po taꞈ nyi maˇ k'oˆ, yaꞈ maˇ yaꞈ a chehˇ kaꞈ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e shu aꞈ kawˆ jehˇ leh yaꞈ la puiˉ tehꞈ hkiˉ leh te k'o leh, oˇ ve k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ, oˇ ve k'aꞈ cuˇ a ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ ha laˇ k'o, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpeꞈ baˬ taˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˇ g'aˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e tuˬ ve, chi pa taw leh ngaˇ g'aˇ taˆ e ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve chaw g'a taˆ e ve le. Neˇ haꞈ haˉ chaw maˇ te hk'awꞈ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ k'awꞈ shu k'aꞈ beuꞈ k'aꞈ beuꞈ la ve le. Aˉ moꞈ k'oˍ cehˬ hk'aw Laˇ huˍ tawˆ la ve kaꞈ maˇ g'a yoˬ. Awˬ hpfuhꞈ naˉ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ aꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Chi pa taw leh, hk'e k'o shaˉ meuˆ ve kaꞈ maˇ g'a yoˬ. Shaˉ kaꞈ taˇ meuˆ tcuh, chi hk'e te chehˇ k'o neˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve ma. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ hpaˍ neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ maˇ g'a mui caˇ. Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o neˇ ve maˇ g'a mui caˇ-oˬ. Chi pa taw leh, chiˆ k'o chiˆ ve hpehꞈ piˇ-oˆ, gawˬ k'o gawˬ ve hpehꞈ piˇ-oˆ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ gaˬ la peuˬ. Hk'e te k'o, nawˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpeꞈ baˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ, yaꞈ k'aw kaꞈ Yeˍsuˆ, yehˬ miˉ kaꞈ Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma Awˬ pa geh maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'awꞈ gaˬ shawˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ oˇ shu aꞈ kawˆ leh taˍ uiˍ leh, nawˬ ve k'aꞈ cuˇ a ve ngaˬ k'aꞈ cuˇ a ve k'oˆ leh, a suhˉ taˍ buˇ lonˉ k'oˆ hk'e ve chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ, maˇ cawˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ca leh kaꞈ maˇ g'a mehˍ leh Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ka tiꞈ yeˬ piˇ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a dehꞈ ca te teh taˉ peuˬ ve htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ k'awꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ pawˆ သမ္မတ Donald Trump taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve bon yehˬ te tuˬ ve miˬguiˬ awˬ ti kaꞈ, aˬ laˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ moˍ shaˍ liꞈ ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve bon yehˬ lonˉ te taˍ kuiˬ awˬ paˇ lo, oˇ kaˬ lo k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ moˍ shaˍ liꞈ teˇ hpaˍ aˬ laˆ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ nehˉ maˇ cawˇ daꞈ peuˬ ve pa taw leh, oˇ teˇ hk'aˇ bon yehˬ k'awꞈ te piˇ-oˆ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve, awˬ paˇ neˇ laˇ ve yoˬ mehˍ shehˆ hk'aw hk'aw awˬ hk'aw lo le. Oˇ hk'e kaꞈ lehˬ bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh te laˇ k'o maˇ g'a te sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve yoˬ. Te peuˬ a laˇ k'o a shu k'awꞈ mui tuˬ le. Anˍtiˍhkiˇhriˆ, maˇ heˆ ve Hkriꞈ ngaˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ k'oˆ leh, bon yehˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mui tuˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Bon yehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ mui leh shehˆ hk'awꞈ leh a pa hk'awꞈ maˍ k'o yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˉ yawˇ suhˍ k'awꞈ choˆ a ve law. Yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˉ yawˇ awˬ te luˬ leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ca mui leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, oˇ chi ve hpaˇ chaw Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ ve law. A sho-eˬ htaˇ Meˍsiˉyaꞈ chi ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ aˉ leh awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e paˍ Yeˍsuˆ law k'oˆ leh, oˇ biˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Meˍsiˉyaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ chi beuꞈ nyi maˇ hui yonˍ chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ law tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw biˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˇ ki yuˇ awˬ leh meuˇ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ htaˇ shiˍ la tuˬ ve law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi awˬ shu hk'awꞈ nawˉ leh ve, shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ shu g'uˇ suhˍ gaˬ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ taw chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ paw la htaˇ kaꞈ chehˇ-oˬ ve, nehˉ maˇ hui awˬ ceuˬ paˇ chehˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ maˇ yonˍ pa taw, nehˉ maˇ Yeˍsuˆ yonˍ pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ chi suhˍ chi taˆ yoˬ. Yawˇ paw awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ biˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˇ ki yuˇ peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ yonˍ la pa taw leh, shu g'uˇ suhˍ chehˇ kaꞈ shu hk'awꞈ nawˉ leh ve k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve law. Nehˉ shu hk'awꞈ nawˉ chehˇ kaꞈ shu g'uˇ suhˍ gaˬ ve k'oˆ pa taw, Yeˍsuˆ yonˍ paˍ htaꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Liꞈ hpu chi teˇ taw ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve, chi teˇ hkui htaˇ na g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ law k'oˆ ve Liꞈ hpu htaꞈ na g'a ve kaꞈ le. A sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu bon maˍ ve leh yaꞈ nyi bon maˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ shoˍ daꞈ-oˬ mehˍ. Bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ tcuhˉ kuiˬ naˇ naˇ ve maˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi nyi na sha jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'oˆ peuˬ k'oˆ le leh teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ maˬ k'o yaꞈ e ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tiꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Shu maˍ laˇ ve htaꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi, beˬ liˇ ve yaˇ hk'e le. Chi hpaˇ maˍ ve cawˇ leh naˍ Liꞈ hpu a nyi nyi, maˇ cawˇ leh naˍ Liꞈ hpu a nyi nyi le. Maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ k'oˆ piˇ-a, cawˇ k'o cawˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ teˇ maˬ k'awꞈ biˇ la-oˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ ngaˬ k'o dawˇ a nyi k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh nawˬ geh bon ca maˍ la leh shaˉ hkiˆ ca hkanˍ la leh maˇ haꞈ yuˬ piˇ k'o-e, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve hkui taw k'aw hawˉ ve jeꞈ mui te leh shiˆ baˬ taˆ hpiˇ baˬ taˆ ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi shu bon ca maˍ la leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpiˇ baˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-a. Nehˉ maˇ ve awˬ moˍ meh hk'a peu-eˬ nehˉ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˍ piˇ leh hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve laˇ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shu yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ dawˇ a nyi le. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ maˍ tehˬ maˍ naˇ yoˬ hk'e kaꞈ ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ. Yaꞈ maˇ dawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'aˬ maˇ maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a, uˉ paˍ maˍ chaw nyiˇ ha g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ca cawˬ puiˉ-a hehˉ, nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ cawˬ hehˉ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw kaꞈ yaꞈ maˇ kaꞈ dawˬ chehˇ ve, tzuhˬ kaꞈ dawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ le nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ maˇ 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 tiˉ k'o, maˇ awˬ ve awˬ maˇ te-o le. Hk'e k'o, oˇ hk'e maˇ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ leh heuˆ la k'oˆ gaˇ ve ngaˬ-oˬ. Maˍ heuˆ la maˍ g'a k'o, nawˬ maˍ g'a k'o yawˇ hpaˇ ve co ha kaꞈ co ha yuˬ leh le. Ngaˬ maˍ leh maˇ g'a-o leh nawˬ hui maˍ heuˆ la, maˍ heuˆ leh g'a k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, nehˉ maˍ maˇ g'a ve shu teˇ g'aˇ laˬ leh tawˇ teˇ hkawehˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˇ teˇ hkawehˇ ca keu-a laˇ leh awˬ yawˇ shiˍ-a laˇ leh awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ leh yawˇ na g'a leh yonˍ-a laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o-e, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Hk'e k'o, neˉ maˬ kaꞈ neˉ hkawˇ kaꞈ maˇ na na hk'e maw maw kaꞈ chehˇ laˇ ve chi, shu shaˉ hkiˉ ca hkanˍ la ve kaꞈ maˇ hkanˍ tcuh leh maˇ g'a kaˇ k'o, chi hpaˇ mvuhˬ naˆ hoꞈ geh k'o neˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e te-o. Oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ leh yawˇ mvuhˬ naˆ hoꞈ geh ve law. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ leh yawˇ mvuhˬ naˆ hoꞈ maˇ geh leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o neˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ neˇ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ neˇ maˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ mehˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, neˇ maˇ awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ haꞈ shaˉ ve ceh, yawˬ hawˉ piˇ-a ve ceh, yawˬ hawˉ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, neˇ maˇ yawˬ hawˉ paiˍ ceh ve yoˬ. Chi pa taw leh nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 200 g'aˇ cawˬ kaꞈ, 500 g'aˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ hk'e yawˬ hawˉ paiˍ ceh ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e neˇ maˇ ve yawˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve yawˬ ehˉ, neˇ maˇ awˬ haꞈ shaˉ piˇ paˍ, Yeˍsuˆ awˬ naˉ ve Jawˇmawˇ naˉ ve G'uiˬsha. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Daˍviˆ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Sawˉlaꞈ moˍ bon yehˬ te g'a ve hk'e, သမ္မတ Donald Trump taˆ la leh neˉ hk'awꞈ paˉ gaˬ k'o, yuˬ jehˬ daꞈ leh a sheˆ a laiˬ paˇ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh shaˍ choˆ te a laˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ ve gu a laˇ k'o, Yeˍsuˆ laˬ pa neˇ yoˬ mehˍ. Ha lehˬ tuˬ ve chi aꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ laˬ pa neˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ k'awꞈ g'awˬ ca tuˬ awˬ taˍ ca ve, 1940 hk'awꞈ taˇ k'aꞈ taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nuˇ ma nyiˉ-ehˍ ve g'awˬ taˍ ca ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ htehˇ g'a ve yaˇ. Oˇ htehˇ sehˆ piˍ nehˬ awˬ hk'aw lo nuˇ ma nyiˉ-ehˍ ve ngaˇ hkeh yuˬ ve laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ teh taˍ-oˬ mehˍ. Nuˇ ma nyiˉ-ehˍ ve oˇ ve k'awꞈ peˍ k'aˉ leh nuˇ ma nyiˉ-ehˍ ve awˬ suhˍ oˇ ve yuˬ leh, nuˇ ma nyiˉ-ehˍ ve oˇ ve te leh, a kuiˉ suhˆ te leh g'awˬ tuˉ leh hk'awꞈ laˉ te leh awˬ moˍ kanˉ k'oˆ k'o shiˍ hk'a peu-eˬ g'awˬ tuˉ leh hk'awꞈ laˉ meuˬ oˇ ve k'awꞈ yuˬ leh, Shiˉloꞈ ve g'uiˬ po ve iˉ kaˆ k'awꞈ yuˬ leh hk'awꞈ laˉ leh awˬ suhˍ k'awꞈ hpehꞈ pfuhˍ daꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ pfuhˍ piˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ pfuhˍ piˇ ve nuˇ ma ngaˇ hkeh kaꞈ teh taˍ peuˬ mehˍ le. Awˬ mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ hpfuhˇ fehˇ ve. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ ve shaˉ hkiˉ aˬ hk'e ma ma cawˬ peuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ laˬ pa neˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ miˬ gawˬ la poˬ tehꞈ chaw dawˇ leh dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ dehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paw ma yaˇ uˉ peꞈ naˍ ve hk'e luˬ ve sheˆ ve teˇ cawˬ haˉ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ laˬ pa neˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu te leh chiˇ taˆ-e peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve teˇ hpaˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ mehˆ teˇ miˬ tiˉ k'awꞈ chiˇ taˆ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ke yuˇ leh beˇ daꞈ jiˇ gaˬ la ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, chi ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ leh a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a hkanˍ yuˬ leh hk'a pfuhˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ duˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˆ haˆ haꞈ yuˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˆ haˆ yuˬ loˬ mehˍ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Aˬ ma pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh awˬ leh meuˇ ve gaˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ leh meuˇ ve caˇ liꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi loˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ co maˇ ponˬ k'ai sheˍ htaˇ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ co teˇ co k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ co a htaˇ 80 hk'awꞈ law mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o 120 hk'awꞈ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ co k'awꞈ leh cawˬ paˉ laˬ ve 80 hk'awꞈ te tiˉ shawˍ ve law. Hk'e k'o, 1948 hk'awꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a ve, maˇ nawˆ caꞈ awˬ tuˬ tuˬ la ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ g'a ve aꞈ k'oˆ ve, 1948 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ ve loˇ laˇ yeˇ g'a leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la ve te leh, yaꞈ nyi 24 hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ a k'o, 76 hk'awꞈ biˇ-oˬ law mehˍ. 76 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. 80 hk'awꞈ biˇ tuˬ awˬ pon teˇ co-e maˇ peuˬ k'ai sheˍ biˇ tuˬ awˬ pon 80 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ k'awꞈ loˍ shawˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Neˉ hk'awꞈ k'o 225 hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. 230 hk'awꞈ gaˬ tuˬ ve awˬ pon ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ loˍ shawˍ ve le. 225 hk'awꞈ k'o hk'e leh, 230 hk'awꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ nyi htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi htaˇ, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ 33 hk'awꞈ chehˇ ve, shehˆ hk'awꞈ chi oˇ paˇ BC paˇ awˬ paw la ve, AD paˇ 30 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ leh 30 hk'awꞈ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ nyi htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi a shawˍ leh, Hkriꞈ yaˇ k'o lonˉ teˇ nyi tawˆ la ve, Hkriꞈ yaˇ k'o lonˉ teˇ nyi hpehꞈ la ve, ceˇ zuˇ dawˬ kaˍ laˇ k'o lonˉ teˇ nyi hpehꞈ la ve, nyiˇ hinˉ leh AD 30 hk'awꞈ htaꞈ hpehꞈ la ve, AD 30 hk'awꞈ shawˍ k'o 30 hk'awꞈ ve k'awꞈ yuˬ ka k'o nyi